That is insane. So hard raining. My whole slippers are wet. So I could put cappuccino there. He wanted to lay outside. Oh. Hallo? Babcia komt, Cappuccino. Wacht. Wil je aan het wachten, Cappuccino? Wachten, Cappuccino. Kom hier, babcia komt. Je moet even wachten. Masz? O, już koło windy stoi, mamo. Trzymaj się dobrze. Bo on już tam stoi, jo. Przyszedł, no. Ja ma go. Hij moet poepen. Zoals hij biegnie, biedak. It's so hard on het rain. It rains so hard. Holy f***. What is going on? That is insane. Cappuccino. And he wanted to go in the water. Everything under the water. But it's not that high yet. Come, let's go. Go back home. This is dangerous. O, to dostaniesz za to, że chciałaś na niego rzucić. Ja na Jo. niego chciałam rzucić. Ładuj, babcia. No masz ten płaszcz, ubieraj, bo już tyle robię z tymi zdjęciami, z tym straniem tam. Mamo? Tutaj leży. Ona jest, bo nikt ma nie ma przyjść, to wszystko leży. Mamo? Ali, no już chodź. Look, mama got... No, bo się spóźnili. Mama got a gun. Look here. Tu, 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 tu. Dlaczego on nie został?